Tunakula raha mpwito mpwito. Next year tokabwata obogima obuya Nyariso. Antivirus. Obogima obuya buna ebinto biasareka korora aye naki bikobera. Next year, next year ngote nebesa pesa after pesa, pesa after pesa. Next year ni pesa. Korwa aywo. Noche nere party after party, money after money. Aye, Aye, gwarotire baba, money. gwarotire. But tiga nabatebie esiri. Siri ni omanyete tiga nabatebie ntete mbachanwe. Next year egento ogokora. Oche next year nario ogoserwa kore. Kwarorire? Ogoserwa ki? Gwe chibesa gote kwe chipolitician. Gwe chikura? Chikura. Bono koratige Nyaresi tiga nagotebi. Eh, next year ne chibesa chioka Nyaresi nonya na 50. tigana eh? 50. Aa, tiga bono ngotebi. Okogenda ase Simbarati, kwamotebia nere ogosakwa, ogoakera. Yes. Kwarwa ororo, kwarigia oyo nere Silvanus Osoro, kwamotebia nere ogokora ki? Ogosupport. Kwarwa ororo kwarigiiii oyo Nyambane naki akorokwa? Okello Okello Nyam- Nyambane. OJ. Kwamotebia ning'o OJ, mimi na wewe hadi ki? Kifo. Okoebesa. Akore Kwarwa ororo. Omonto. Tiga ngotebie buna obogochi bwa Yeso. Tiga nagotebia Lakini- okonywa endagera igo. Lakini, Eh. mbuya. Thank you. Nere siagotebi Thank you Nathan. Yobora gotebi baba. Ah. Bono nonya otaka next year, Eh. okani egetoro tokeyake nego. Eh. Ego. Lakini eki kia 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 chikura 50. kia. Tari 50. Aya, tiga bono mba- Ah, ah, Aya. Thank you. Auro Okay. okay. sana. Asa Auro asa mungaini. asa ngomanya. Eh? Ya, ya. Oyo omoyo ore buna Nyamira. Aya, ong'ang'ane ore Nyamira. Gocha bare ne chirorisho. Gocha bare chirorisho. Twarundoka. Abanto abagocha chuma rioka. Ah. 50 oganye 50. Wanakuja kile chikura Kidogo bagocha kidogo kila tata kitu. kibaba. Abana baminto ebigomba Omete antivirus araro mo antivirus ngaisana. Tiga abanto. Kwani sana endebe. Aye. Lakini getogero okokwo omotaka. Ocho okwo Afadhali omotaka. nkura geticha gosangereria bibiti bibiti. Mbagotoa chisera. Eng'ombe Mbagotoa yoka. chisera. Nachokobe nesuguri okarange buna Inge obokima. miaka etano ndio Mwana otiare. Antivirus yandocha. Omate oyo nabakonyora. My friend, nobate mochacha. Nende orundoke. Aye ori yari agate. Kera orosoana orere besa. Tochi torakina kina rende. Bono aye nabo okonyora rigina iga rigina ribwate yaani. Kitande komori igoro oe musu. Osanga ino mokegaba na iga. Oyo omanye bono iga yaiga. Nche next year Kwa- nigo- eh? Noche naende erusa oyio egoeta. Oyo nabo akorina obotuko. Ya. Bono ekieni eke kiane oroche kere personal, ng'a inkorina obotuko. Chindero. Asire omwasi okomotebi naki omogambi inche ginkoenda chiro chinara Ah, konatangaza mama, mimi. omogambi chikorurero chisati nkobeka Ganye koburuga chirikire ng'ende nkari inche, ebe nchenyire esukuru. Ching'ende kwabeka rieta ria- obwate etabia embe sana nyaresa Eh, eh, chitaebu. Manoa nero, okoni nero. Ng'ende kiote osimegete. Ching'ende manoa, ching'ende Ah. Eh, ekio ogotebera. Sirambaya. Noe nobori baba omino. Agoteba neng'ende eywo. Ah, ah. Gose agochora Osari korwa- oramasikani Eh, nyaresa. itamasikani. Ching'ende tari naki chikorokwa. Chikoro. Echimpururu obo na chine ching'ende. Bono ogende- Eyemo eye, okay, eyemo eye. Ah, Ndakoretera nyaresa. eyemo eye. Eyio neng'ende lakini ntagete ching'ende chinyinge. Ng'ende- Ching'ende chinyinge. Inwe babe. Omanyete ngosaria obeke gusii. Ngosaria ore. Aye omonto obwate chindero obwate kombeka buya, tari kombia ochiroche mani. Yangokoeresa. Lakini eki Ekero, narorire. bori, ah, ah. Aye bori noe mama omino mami ng'aki, ng'ende kemwasi ng'ende. Omanyete gotoko ikobago. Omanyete mbere gombore ki? Totonye ng'ende nonye. Eh, ching'ende eyemo eyemo. Echinde ekegusii Abachikwebisa. Yes, gakuna komo gakuna kabaiso. Risiko rikong'aka mama gombori kigosekerera atebe ng'ende iteite kagabuya chore. Eng'ende yaitekire abwo. Naende gabakumimwe ching'ende chinyinge. Lakini inche eki Ah, narorire pi. ere ekegusii. Eki narorire. Otarenge babere ine esabu embe. Ah, ah, nawe ore ekegusii. Aye, aye, Inche eki narorire ine esabu embe. Noiyomire. Basacha mbaiyo. Oyo, oyo kwanza. Oyo, oyo kwanza. Basacha mbaiyo. Nondo nembe. Eh eh. Omosacha oramogete nigo amomiame. Chibesa. Chibesa chionsi pi okondetera amasa okore egasi. Gasiki. Egento kia kabere, Eh. okondetera egaseti, kwandetera amabesa aye. Aseki. Aseki. Gesa mokane. Bono igo ninche e sole provider yenyomba eye. Goika ong'e amapesa, mapesa aria okobeka chianga omosubati. Amapesa tiga ndagotebia antivirus. Amapenzi nokobeka eyanga engiya, Yaya, otaonchokana yaya, neigo onya yaya. komorigereria iga. Amapenzi, Kwarorire, kwarorire kera nyomba konya goechikana na iga. Nekero omosacha oyo aigote. Ah, ah. Tiga Enda. ndagotebia. Omosacha. Nyareso na antivirus. Okorigereria enda. Ah, tiga Ng'aki omonto ndagotebia, akomosia inche handbrake. edemu. Ehandbrake ng'ai ekomosia? Inche edemu. Ah, kuna. Rogocha Edemu nyomba, otagete chianga nachio- nokobeka eyanga iga, Aya, kwarorire. chianga Iga, chikore bibiri, eh, chianga nachio okore kwabeka iga, kwanya goonchokana nomogaka. Aka, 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 aka. Aya. Igo, Mama, igo, mama. Rogoki, rogoki. Ende michara. Yaya, bono oitumire buya. Bono Okay, oitumire. otari ng'aki okoimoka. Aye ng'aki ogotenena otebe. Roho Mtakatifu agogofiri. Aje. Utafiri Roho. Abana- Okorenda boigo. Naki bono, ngosupport bono, ngosupport bono, naki bono, akoyia buya bono, Ng'aki okweroka. Aye ng'aki okweroka. Oko mbarega bakwerire. Igo Nyasaye otagoteba ase amang'ana ande mtori. Aa, chidemu nindo lakini ndaigota. Edemu nomonto okobeka ebiaria kando osibie chisukari aria rikweri. Of course ngosibitore, lakini rende omonto orabe eyanga engiya. Nomaete koruga. Edemu engiya. Eh. Tori komosibera suguri, omwana omuya akomobeka obwesa bosio, Igo. obera gakonya komorora Igo. ebinto. Konya igo. Onya goonchoka ng'ora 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 igo. Omwana kore endagera. Eh? Simba. Okwabe richana baroro. Igo Kwana bagoteba naki edemu nogokoroseria endagera gose abeke eyanga buya igo onya komorora buna nang'are. Ekanya yara dae.